Spočatku spievame číslo 327, kmiezy spievajú 326 a k viere potom 180. 327, 326 a k viere potom 180. W imieniu Ojca a Syna a Ducha Świętego. Niech Bóg z wami.
Lubi bratco, lubi sotro, lubi kniezu, lubi wasadni, zawieście, czy widzieli pod Kirluszom stoi zapisane, że je hudżba nam sposredkowana od Leisentritta. Jan je uns Petr rykał, kiedyś bieše za czas reformacji w Budyszynie jeden z tych głównych akterów, że jest so katolska wiera tu w naszym regionie za tutun czas tedy zakowała. My po takim dżęca stupimy ze tym Kirluszom też do tej tradycji, że przeco zaso ludzie wiedzia w prawym czasu prawo rozsudy tworzyć, żeby przychod możny był. To my też czynimy, każdy na swoje właśnie. Byście so nastaje napuć, żebyście dżęca z waszymi służbami tu przebywali w Farskiej Cyrkwi, żebyście Bohu czas oprowali, a od niego si uprosili, że on was uhotuje ze všim tym, co się trzeba za siedny dzień, za żywienie. O sobie, żeby nas w naszej wierze skruczał, o to prosimy. Ladamy też roczom, a wiemy, nie je przece tak, że prawie jednamy. To dla nam nuzno, że jeho prosimy o to, żeby nad nami swoją smilność opokazał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, zasłynęli w życiu, myślo, ryczo, jednajo, a dobre zdanio. Moja wina, moja wielka wina. Toho dla prošu zbožnou stajnu kniežnu Mariu, všich angelov a sviatých a vás všetkých, modlite sa za mne, ke knieži našemu Bohu. Smí so nad nami všehomocný a milostivý Božo a spušťujte nám hriechy do wiecznego žiwienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Modlmy się. Boże, żołosze je miłości a dobroty, Ty nas pouczył, jak z postrzeniom, modleniom a szczedrością so chodza nasze rychy uhoić. I lejmile na nas, kocy so swojej słabością uznawamy, gdyż nas widomie tłuczy. Twoja miłość niech nas zas a zas zbieha, tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Czytanie z knihy Exodus. W wonych dniach był lud laczny za wodu. Dohodla przeciw Mojżes i mokotaše a rečeše, k czemu sy nas Egiptuskie wuwiet, kiba so bychmy my, nasze dzieci a nasz skut z lacznotu zahynuli? Tuż wołaše Mojżes k Jawe, što dobius tu tym ludom czynić, mało pobrachuje a skamenuje mnie. Jawe odmówi Mojżesy, dzi przed ludom, zmi niekotrych starszych Izraela sobu, a ki, z kotrym sy woniel bił, zmi do swoje ruki a dzi. Ja stupiu so przed tobu, tam na skawu przy Horebe. Bi potom wo skawu, woda z niego pobieži, a lud może bić. Mojżes tak przed starszymi Izraela zczyni. Mianowaše miestno Masa a Meriba, dokąd su so tam Izraelicia wadzili, a Jawu spytowali prajo, je Jawe między nami, abo nic. Słyszeliśmy słowo Boże.
Czytanie z lista świętego apostoła Pawła Romanian. Bracia, sotry, wosprawieni z wiry sme z Bohom w pokoju żywi przez naszego knieza Jezu Chrysta. Przez wiru do Niego, gdzie mamy przystup k tej miłości, w której stajemy, a chwalimy so z nadzieją na Bożą krasność. Nadzieja pak nie wohańba, przetoż Boża lubość je wulata do naszych utrobów, przez Świętego Ducha nam datego. Chrystus je, gdyż byśmy słabi, jeszcze w prawym czasu za ryszników umrł, za sprawnego, gdzie lidma sztu umiera, za dobroczela so znać nichtu zważyć umryć. Bóg pokazuje pak swoją lubość k nam z tym, co je Chrystus za was umrł, gdyż byśmy jeszcze rysznicy. Słyszeliśmy Słowo Boże. Knieże Jezusa, Tobie czesza sława. Knieże, Ty si zbożnych świata, daj mi żywą wodę, zabych i żalaczny nie był. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczenia po Janu. We wonym czasu przyjdzie Jezus k samarytskiemu miestu, kotreż rzeka Sychar, blisko toho pola, kotreż Jakub swojemu synu Józefie dał. Tam bieše Jakubowa studnia. Jezus mučny spuča so przy studni sydny. Wie około 6 godziny. Samarytska żona przyjdzie wodę czerpać. Jezus jej prawi, daj mi pić. Jeho uczomnicy bychu menujcy do miasta odeszli, zo bychu jedzie nakupili. Tu prawi jemu Samarytanka, što? Ty, Žido, żadasz se picza o tym nie, Samarytanki? Jezus odmówi a rekne jej, gdyby ty dar Boży znała, a toho, kotreż ci prawi, daj mi pić, to by jeho prosiła, a on by ci żywą wodę dał. Ona jemu prawi, knieże, nimaš ani čerpaka, a studna je huboka, vodkal by to živú vodu miel. Chcete väčší hač náš vod Jakub, kýže nám tuto studňu dal, a je sám z neje pil, a jeho synojo, a jeho skut? Jezus je odmówi, každý, kýž pije tule vodu, bude znova lačný. Štož tak sa napije vody, kotruž ja jemu dam, ne bude lačný na veky. Ale voda, kotruž ja jemu dam, bude v nim žorova vody, kotra so žorli do wiecznego żywienia. Ona prawi jemu, knieże, daj mi tu wodu, zobych laczna nie była, a sem nie chodziła czerpać. On jej prawi, dzi, zawołaj swojego męża, a przyjdź sem. Żona odmówi a rekne, nimam męża. Jezus jej prawi, dere se prawiła, nimam męża, przetoż 5 mężów se pomyła, a kotrohoż netko masz, nie je twój mąż. To se prawie prawiła. Żona jemu rekne, knieże widziu, zo se ty profet. Naši wódcojo su so na tute hore kłonili, a wy prawicie, zo je w Jeruzalemie miestno, gdzież mamy so kłonić. Jezus je prawi, wiermi żona, chodzi nas so bliži, gdyż nie budecie so ani na tute hore, ani w Jeruzalemie wódcej kłonić. Wy so kłonicie tomu, štož nie znajecie. My so kłonimy tomu, štož znajemy. Przetoż zbożność pokaża ze Żydów. Ale przykadza godzina, a hižo tu je, zo budžeja so prawi modlerio wódcej kłonić w duchu a prawdzie. Przetoż też wódz takich pyta, kociż bychu so tak jemu kłonili. Bo je duch, a koci so kłonia, maja so kłonić w duchu a prawdzie. Żona jemu rekne, wiem, zo przyjdzie Mesijas, to reka Chrystus, gdyż tun przyjdzie,
powie nam wszystko. Jezus je prawi, ja to sym, kiż z tobą ryczu. Tu przyjdzie jeho uczomnica a dziwachu so, zo ze żonskie ryczy. Żaden pak nie rekne, što so prašeš, abo što z ne ryčiš. Tu ostaje žona svoj karan stejo, a odtenže do miesta a praji ľuďom pojče a volaječe človeka, kiž je mi šitko praju, što je sem činiła. Hač nie je on Kristus? Oni wyjdziachu z miasta, a przyjdziachu k niemu. Miestem proszachu jeho uczomnice prajo, mistrze pojes. Wun pak im rekne, ja mam kjedzi žividło, kotrež wy nie znaječe. Tuż prajichu uczomnice miesobu, jesna czemu niech tu jedź przynies? Jezus im praji, moja jedź je, zo činju wolu toho, kotrež mnie posłał, a zo jeho skutk dokonjam. Nie prajiče by, zo su jeszcze 4 miesiące hać do żni, lej praju wam, pozbieńcze swoje oczy, a ladajcie na pola, kak su hižo biewek żniam. A hižo dostawam mzdu, sztuś żnieje, a romadzi płot za wieczne żywienie. Za so syjo ze żnieńcom radujetaj, przetoż tu płaci słowo, jeden syje, drugi sycze. Ja was uposłach, zo byście żnieli, żeś nejście dziewali. Druzy su dziewali, a wyście do ich dzieła stupili. Z onego miasta pak wierechu mnozy Samaritanojo do niego na słowo żony, kotraż by obspiečiła, wszystko je mi praju, što jestem činiła. Tyż net Samaritanojo k niemu przyjdziachu, proszachu jeho, żeby pola nich wostał, a on wosta tam 2 dni. A wiele wiace z nich je do niego wiriło, jeho słowa dla. A żony one prajichu, nic twoje rycze dla wirimy, ale sami sme słyszeli a wiemy, zo je tutun zawierno zbożnik świata. Ewangelii naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubię ostatnim, lubię dzieci, ja nie wiem, hacz bajki czytacze, hacz o wszelakie bajki znajecie. Jedna bajka powiada o tym, że ma jeden król luteriane dżoki. A jedna ta najmocna, ta je najręsza od všich. A tu ta najmocna, ta ma ništo jera rady, ta menuje się się czopwo, rady dżo do bliskiego lesa, dokaż w tym bliskim lesu je jedna studnia. Przy tej studni ona się rady raje. Ona ma jeden bulik, jeden złoty ból. A kajż tak je, ona z tym bólom raje, a ten ból pane jej do jednej studnie. A co se potom stane? To by ta jeszcze się myślał. W tej studni jedna żaba, a ta princesna praj, przynies mi prošu tun kulu won. Ta żaba jo zwolniła tun kulu przynieść, ale ta princesna dyby je ništo slubić. A ta princesna si myśli, ja cu tun kulu, a ona slubi, što ta żaba si očakuje. A potom ona čekne, kaž na tun kulu ma, beži ona spiešne dom do svoje jestwy. A predhač može ona durje začinč, nadobo tam tež ta žaba jo. O, ta so nie na tun žabu. Enu žabu ona nie chcela mieć. Tun kulu haj, ale žabu nic. Na koncu je tak, ta princesna, ta so tak merza na tun žabu, zo ona jum přimne a vošćeno resne. A v tym okomiku stej před nej en rjane princ. A pon je ta ljubost jara ulka. O jednej studni sem mi dženca neke te slyšeli v evangeliu. A to je neki en jara duj evangelij, jara vele je so stalo. Ale to je tež jedna studnia, v kotrej so ništo stane, što je šreka ljubost. My sme slyšeli o jednej žonie, o Samaritance, a slyšeli o Jezusu. Ta Samaritanka popravom z Jezusom docova nebe nide rečava, dokež Samaritanojo ha Židža, kaž Jezus, te se ne znesu, a nechaja znesť. A tola Samaritanka a Jezus, te dvaj so rozmovetaj. A jeden tomu druhému poveda o svojim živenju, o tym o svojim poslanju.
A na koncu tuta Samaritanka pytne, tun, kotryś je ze mną ryczał, to je jeden jara dobre, to je ta čista lubosť. A o tym je Samaritanka potom też mnie swoimi powiedziała. A nadobo je z toho nastało, że są wiele samaritanskich ludzi, co nakazali, co so přiobročili Bohu, kotrymž je Jezus ryczał. Nešto je so stało, bo tym sme dženca słyszeli, štož reka wulka lubosť. Myśmy, gdyśmy to słuchamy, zrozumieli, hej, gdyż człowiek o lubosći reči, a gdyż on lada, gdyż tak, so druzy o lubosći reča, potom je na mesobnosť možná. A potom je to, čemu sme dženca tu, so bychom našu víru uznali, než to, štož žiwienie człowieka poręczuje. Myśmy dziakowni za to, że Jezusa znajemy, że jsme przy nim być, a tak sme dženca tu, so bychom to skrócić dali przez Jeho słowo, a so bychom o tym, štož nam weselo činili, też drugim powiedzieli, kajž Samaritanka w swoim obvuku. Niech nas Jezus tomu żonuje. Amen. Credo in unum Deum. Knieże Jezuso, w tutym pokutnym czasu wierimy się prosić. Pomaj nam spoznać, że ty wierność a lubość ważniejszej hać szydny chleb. Prosimy, czy usłysz nas. Uswobodź nas z odwitności od pieniędzy, naladności a używania świetnych przyjemności. Prosimy, czy usłysz nas. Naucz nas dobra naszego żywienia ze stradacymi a potrzebnymi dzielić. Prosimy, czy usłysz nas. Pokaż nam, jak moli wieru do Ciebie w cyrkwi a towarzyszości lepiej zwoprawdzić. Prosimy, czy usłysz nas. Smiej się nade všemi, którzy nie wiedzia, za co są żywi a dokal du. Prosimy, czy usłysz nas. Wo Tebie wodźce pokażasz o dobre. Ty nam dawasz, czego się nam za nasze wieczne zboże trzeba. Za to budź Ci dziak a sława wieki na wieki. Przynosci śpiewamy čísło 344, a k Święty a imię Boże 125 a 126. 344, 125 a 126.
Modlcie so šice, żeby su moja vaš vopor spodobal Bohušeho mocnemu Otci. Smilny Bożo, z tutym woporom ujednany spušť nam naše rychy a daj nam moc, zabychmy też my swoim bližším wodawali. Przez Chrystusa naszego knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so kniezy naszemu Bohu. Woprawdzie je chudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci stajniasz ludzie dziękujemy Knieże Święty Wódczeho mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Przetoż wunbie Samaritance miłość wiry darił, gdyż ją poprosy, żeby jemu napitk wody podała. Za jeje wiru żadasze bolehać za wodu, dokeż chcesze we wiry w utrobie wohin bólskie lubostcze zażelić. Toho dla też my so Tebie dziękujemy, a przez Jangelemi sławimy, pieseň Twoje krasności śpiewają. Woprawdzie święty so knieże, żrułoż je świętość, czy to dla czy prosimy. Posvětu te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predehać so wun dobrowolnie czerpeniu uda za wun klieb, dżakowaše so, wamaše a poda jun swojim uczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swojim uczomnikam prajo, zmicze a piće šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k podawaniu rychu. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potajnstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wodczyny Jezusowu śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia, keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, za Sy nas powołał przed Tobu stać, a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadźuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, powsze ziemię rozbrojeną, a wudospełnie jube lubości. Gromadźcie z naszym wamszym Leom, naszym biskupom Heinrichom a zelšim duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratów na nasze sotry, kotrzy są umreli w nadziei za zrowa stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi,
kociž so či za všech věkov spodobajú. Zobychme čekvadili a slavili przez Tvojho Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim havenim dała soci Bożą Wszechomocny Wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wieru śpiewać. Umoż nas k niej żywoty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Zmij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom mistrzi, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Chrystus je nasz pokoj a naše ujednanie. Jeho prosimy, knieży Jezusa, nie lada na nasze grzechy, ale na wieru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza buď stajnie z wami. Agnus Dei. Agnus Dei. Agnus Dei. Liczy jenio Boże, kotryż zabiera grzechy świata. K świętemu oprawieniu zbieramy čísło 323, a jeli jeszcze trzeba, čísło 339. 323 a 339.
Modlmy som. Knieże Bożo, hižo tu nas živíš s nebeským chlebom a dávaš nám podiel na wiecznym žiwieniu. Prosimy Cię pokornie, nech sobie nas pełnie rozwije bojskie żywienie, które sme w sakramencie dostali. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dżęca dwiemaj modlimy się tu w franskiej cyrkwi Krzyżowy Pucz. Dzieci są przeproszone od obraza k obrazie sobu kroczyć. Rożocie w Koszczycach utoro czwartka piatku wasnacza den cicci, w klosztrze niedzielu dwiemaj utoro wasnac cicci a sredu rano we wasmich. W Woklecach utoro wasnacza a czwartk sednacza den cicci, w Dobroszicach pondzielu wasnacza hodzin. Krzyżowy Pucz modli się w klosztrze pondzielu wieczor 6 niemski, piatk wieczor 6 serbski. W Koszczycach pondzielu wieczor 7 niemski, sredu 7 serbski. W Dobrošicach są kemše sredu wasnacza hodzin, w Woklecach czwartk wasnacza hodzin. Święta hodzina je czwartk wasnacza den piatnacz w klosztrze. Prynoboprawenská wučba w klosztrze je w utoru, tam zetka sa serbska skupina. W Koszczycach je wučba po planie, w Woklecach tutun tydzień prynoboprawenská wučba nie je. Šulske kemše su w klosztrze, w utoru piatnacza den cicci, w Koszczycach sredu piatnacza hodzin. Pustne predowanie w klosztrze ma sredu wieczor farabitos Čapan, do toho je se ta spowiedź. W Koszczycach piatk wieczor farabeno Jakubasz, też tu do toho wieczor spowiedź. Seniore w Koszczycach zetkaja so w utoru, kemše su rano we wasmich. Přizamknie so snedajn, a potom hodzina s hararom Michałom Andersom nafarem. Utoro wieczor su wasadni przeproszeni na dzielene Biblię nafaru, 19 hodzin cicci. Kolpingovce zetkaja so czwartk wieczor na powasmich swojej sydarni, dr Beno Bauda przednoszuje tam w Woklecach. Krzyżere nowaczkojo kroszczan procesjona zwuczuje piatk 13, 20 a 27 wieczor po kemszach nafare. Sakramenty tej księdze sposzczy so sobotu danki Józefie Szocze z Pančic Kukowa. Dekanatna modzina zetka so sobotu 20 godzin w Kulowie. Postnowo pomodzino je postavljeno socialne dzieło kapucinów w Severnej Albanskiej. Za to są listowovalki zady przygotowane. Kruszk modziny Koszczycy zetka so dżen za tydzień po dopołudniczych kemszach nafare. Drużki z osady, kotreż nasza postaw Svete Marije Dorożanta, bo się służbu za siebie przedstawia, zetkaja so k snedani niedzielu 23 do ponad 10 nafare w Koszczycach, po takim koszczanskie, klosztorskie a woklečanskie. Dżakny wieczor putnikowania drużków jest 17, 18 godzin nafare w Koszczycach. Przychodu niedzielu je w Koszczycach zbierka za wasadu, w klosztrze za tepenie a świecu, klosztorskie cyrkwy. Pondzielu 16. zetkaja so tam w klosztrze pomocnicy nad 18 lat, kociż nabożny tydzień sobie ugotuja w wikarii. Piatk od 18 godzin do soboty 18 godzin je składność k cichej modlitwie przed Najświętszym w kaplicy w Woklecach. Wszyscy są utrzymy przeproszeni. W klosztrze je 15. 16 insisty hudżny nyszpo. Jutro chcemy w farskiej cyrkwi okna redzić w dolnej etaży jenoś, a to od 16 godzin. Proszę si grad sobie przynieść. 5. zemre w starobie 6 a 80 lat Renata Kneblowa, rodzona Bieńczec z Pančic Kukowa. Rozżonowanie a requiem z tej sredu 16 godzin. Kniez niech daje wieczny odpoczynk. Niech odpoczywa Bożym pokoju. K typeniu w cyrkwi daleka so typi, prenawałka na skierenic, ta je nekak skoncwana, a nakory so dżęca też ne typi, też nic na bokach. So nadzijamy, zo jutce, respektive biu tydzienia, so to potom do poradka staje przez tu firmu, kotraż je nam te typenie tu przywiezła a instalowała. So nadzijam.
Hej, czy podzięca też čísła nie pokazuje, predku też jeden žil pokaza, nakure se ne pokaza, też tam, gdzie nekaki zmylk, gdzie se namakač, a potom to asi punže. Kemže si jutra rano ve 7 za živých a zemretých sobie Wałžic z Worklec. Utoro rano ve 8 za živých a zemretých sobie Rehorec z Worklec. Sredu šuske kemše za svojby. Piatk večerne kemše za živých a zemretých sobie Renčec a Štilorec z Kruščic. Sobotu 15. tak čenca spoveče večer 6. Večerne kemše su za Franca Domša ze Zejic a přichodneju synu Floriana Šota z Worklec a Kristana Krala z Rožanta. Dżen zatydżen rano 7 su kemše za zemretého Jana Jakubaša, kajšte za živých a zemretých svojbnych ze Zejic. Dopona za Wasadu. Na pojednačích za zemretého Hertu a Bena Kurfürsta z Kruščic, kajšte za přichodného syna Wernera Gano. Potom też wydźwimaj krzyżowy pucz. Wam wszystkim zapłać Boha za zgromadną modlitwą, przyjął wam podczas wiacy czas tutą niedzielu, prosimy Boha o jego żonowanie. Jest Bóg z wami. Niech was pożonujesz, mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dzicze pokoju. Číslo 330.